Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Cóhid Moulovi Nurus Salamor fua. E message san añí fatáidde zeduggún añár Rohingya maa ebong boinor boyoci asó, onoráre er uore añár message san foóñsaidde. Dui ek din age añí ekkán message fura koumor sámnodi sári dilam video sohokare, video loiyóre. Yián kiyólla saijjí, yiánor uddecco án ki, yiánor hadof án ki? Ó maa boin ókkol, 9 Oktoboror mazé, Oktoboror fore ze hámla gua Arkanor zobinor mazé soillé, yar fore zaiyóre, 9 Oktoboror óite onorár fuaindóre onorár giyattú hári loiyóre, oinor mazé félai diyé, onorár fuaindóre masum masum gura gura baiccá ókkolóre, onorár kulottú loiyóre hári hári félaiye onorár sámnodi, onorár zor fuaindóre rep goijjé, e Mog Bormaye miliyóre. Onorár zamai ókkolóre onorár sámnodi zogorá diyé. Onorár uruna hári loi, onorár hezab hári loi, onorár burka hári loi, onoráre lenda funa gorí felail de. Ei cómoi yiánor mazé añí fura koumor sámnodi dui ek din age ekkán abas diyí de. Yiánolla bóliyóre, onorár zamai ókkolé, onorár fuainde, onorár nati futi ókkolé zebábe ekkán añáre galali gorí aiccé, añí uggúa cóhidor fua. Añár maa bafe, añár bafe, onorár ijjot e 9 Oktoboror fore ze giyagin óiye, inóre basaibólla bóliyóre Arkanor zominot zaiyóre cóhid óiye de. Arkanor zominor mazé zaiyóre cóhid óiye de, añí etim óiyi de. Cúdu ekmatro kiyólla giyíl? Ei 9 Oktoboror fore ze gótonagin goitté Arkanor zominor mazé, cúdu ekmatro inóre basaibólla giyíl de. Ó añár maa boin ókkol, onorá ei fuaré ke felaiyón, onorár fuaindóre dawat doón na. Aijja onorár fuain Malaysia giyé, Malaysiattú dhoilla bodhoilla alfaz ókkol use gorér. Onorár fuaindóre onorá kol gorí gorí óre buzón. Onorár zeéngorí zulum ókkol goijjé, e zulum inor biruddé zaiyóre hotá hoiyé de yiánolla bóliyóre, añár maaré dóriyóre galali gorér, añí oboido sontan bóli hoiyóre, añí zaror sontan bóli hoiyóre, duniya gabura midiyar mazé duñrar. Añí kiyólla bóli hoiyí? Onorár ijjotoré háni goijjé de yiánolla bóliyóre, onorár ijjotoré beijjoti goijjé de yiánolla bóliyóre, onoráre lenda funa goijjé de tolla onorár fuain ókkolor guli goi mariyóre. Onorá 9 Oktoboror mazé háñçi háñçiyóre hodin toklif fai faiyóre Bangladecor simantor mazé accílam de. Tohón onorálla bóliyóre añí Ayaz Mahmud, añí cóhid Moulovi Nurus Salamor fuaye, onorálla gari bóri bóri zaiyóre nasta faní ókkol ókkol loi geilam de onoráre basaibólla. Añár maa boin ókkol aiyér, ze maa boinor ijjotoré basaibólla bóliyóre añár bafe cóhid óiye, añí etim óiyi. Onorár ijjotoré basaibólla bóliyóre añí Thenghali, Baluhali, Zamtolir mazé zaiyóre onoráre ki goijjílam de? Onoráre ogair ókkol tuli diyí de, onorár fokké zaiyóre hotá hoiyí de, endilla mozlum. Añár bafor decor manúic bóli hoiyóre onoráre bukot azali óilam de. Ó añár maa boin ókkol, añár maa bafe egori kiyólla onorár fuainde galali gorér, onorár zamai ókkole kiyólla galali gorér? Añí cúdu ekmatro yián saiyí de, añára kuiror moto no moriyóre, cóhidir mora moriyóre, cóhidor mora moriyóre duniyaittú zaibólla saidde, añáráre Arkan loi félaiye de, añáráre zulum goijjé de, yiánolla bóliyóre onorár fuaindóre icára goijjí de, yiánolla bóli añáre hondilla gorí alfaz ókkol use gorí aiyér de. Añí de cóhidor fuaiyóre, añár bafor hañsé onorá prosno ki diban, háilla kiyamotor moidanor mazé onoráre prosno goillé, ói maa boin ókkol, ó añár bái ókkol, zun añáre galali gorór, ki juab diba tuáñra Allar hañsé? Tuáñra ki juab diba? Añár maare endilla alfaz ókkol use gorér de. Aijja añár maa etim óiye de, añár maa aijja zamai sára óiye de. Hodin toklif fai faiyóre aijja onorálla bóliyóre Turki foijjonto aiyóre fonná gorí de, nizor mofaatolla no, onorár mofaatolla bóliyóre aijja hotá hoidde duniyar sámnodi. Ó maa boin ókkol, onorá hodin toklif fai faiyóre aiccón de, onorá itke fore félaiyon de na. Ere Rohingya kempot aiyóre zediggín toklif faiyon, onorár zamai ókkolore ore Arkanor zominor mazé mari félaiye. Ar hodún cóitan ókkole, bodmac ókkole onoráre bibinno dóronor humki di diyóre onoráre rep zena ókkol goijjé de. Inor against e zaiyóre tíyai hotá hoiyé de yiánolla bóli añár maare dóriyóre, añár bafore dóriyóre galali gorér. Ó Rohingya nojuwan ókkol, tuáñra aijja hoçé gila goi? Tuáñra aijja hon zagat zaiyóre tuáñra gúm zai deikkó? Endilla baba, endilla goríyore añár koumore zulum gorér de. Ó elemdar ókkol, e Kuran hádis foróinna ókkol, Aijja engori ore zulum nijjaton nipidon gore de inor birudde tuáñra no kátiyor. Ar zedukkún ma boin ókkol asé, e message san tarár hañsé foóñsaiban. Ó ma boin ókkol, onorar ijjotore cúdu basaibálla bóli ore, onorar ijjotore basaibálla bóli añí etim óiyi de. Bafore baf dhakibar cúzuk no, nizor bafore baf dhakibálla bóli cúzuk no. Kiyólla no? Onorare cúndor gorí ore Islamor bútore, Islamor mazé ze bidán ín óiye, engori ore rakibálla, bestini gorí rakibálla bóli ore. Ar bafe zaiyóre 94 mazé ki goijjé, jihadot zaiyóre cóhid ói giyói. Ar kissú kissú cúhada ókkolore bátor tebilor mazé buwá gorai diyóre, fodar fai fai diyóre, Mog ókkolore lagai diyóre maijjón onora. Aijja ín onora forai félaiyon. Ín onora aijja itihas onora aijja són. Aijja onorar uore aiyóre forer. Aijja kibábe onora endilla gorí nijjaton nipidon ínore sóijjo gorí faron? Onora keéngori Islamore búli zai faron? Onora zulum goijjé de keéngori búli zai faijjon? Tuáñr ma boin ókkol, onorar zamai ókkolore buzón, onorar fuaindore buzón, onorar nati futi ókkolore buzón, onorar bái ókkolore buzón. Ze party, ze zibá goríba goró, honó problem nai. Añára to ehón hasól de ki, añárare, onorare zulum goijjé de, añárar woton hári loi de, añárar Islam hári, añárar mosjid madrasare tala mari diyé de, inor poripurno bodola loibálla bóli ore, zedukkún fuain onorar góror mazé upojukto óiye, un beggún training-or mazé tuáñra bair gorí do. Noóile Allar hañsé bái giya fori zaiba goi. E Rohingyar ma boin ókkol, añí bicéc gorí message yián onorare didde. Onorar fuaindore buzón, onorar zamai ókkolore buzón, onorar nati futi ókkolore buzón. Endilla gorí ar soli no fare. Aijja añára hon zagar mazé aiyóre fori giyí goi. Añára endilla zulum faidde. Añárare nijjaton nipidon goredde, fottekkan zagar mazé lati maredde. Ar bicéc gorí Bangladece ze ekkán muhábbot deháiye, aijja añár bafore ere Arkanor zominot mari félai de yíanolla bóli ore, cóhid gorí félai de yíanolla bóli ore. Aijja añárattu Arkanor zominottú eçaiyóre, aijja añárattu Arkanor zominottú eçaiyóre Bangladecor mazé ki gora foijjé de añárattu? Táka foijjé de, aijja añárare Bangali bóli sombodon gorí ore hotá hoór. Onora itihas fori soón goi, 94 cúhada ókkolor honó duc no accíl. E Rohingyar nojuwan ókkol, ma boin ókkol, 94 cúhada ókkolor honó duc no accíl. Onora zebábe, engori ore zodi tará zebábe jihador moidanot gil, engori zodi onora zodi fukot hoza rakítam bóli ore aijja añárar endilla borbadi do torbadi no óito. E hotálla añárattu ettefak ówa foribo. E ma boin ókkol, ze zedukkún party asé, zaráttu field asé, tarár fieldor mazé foóñsai de, ARSA-r fuain ók, ARSU-r fuain ók, omukor ze tonzimor fuain ók goi, onora fathai diyóre, onorar fuaindore poripurno ki gorí lon, zar zargán tattú tattú bodola lowa foribo, hámaka bodola ítarattú diya foribo. Ekkán bosór cómoi lon cúdu, ek bosóror mazé onora 40,000 fuaindore zodi ekkú sáte giya zodi ek bosóror bútore loit faredde óile, training no gorí ekkán loit faredde óile, fottekkan zinícor zodi poripurno jihador moidanot zade endilla zodi gorí faredde óile, incállah añára kamiyabit zaiyum. Yar fore fore zaiyóre añárar maiyafuaindore yó incállah, añárar maiyafuaindore zeén gorí ítara rep zana giya ókkol goijjé, inor bodola loibolla bóli onorattu yó incállah Islamor mazé zendilla hoiye endilla gorí toiyari lowa foribo. Ar bicéc gorí ore, onorar zamai ókkolore, onorar ma boin ókkolore, onora inore foóñsa diban. Añí ar ekkán hétab gorí ore hotá hoiyum. E ar ebon ARSA-r báiyain, zuna onora lidar ókkol asón, onora ar hotá gánor mazé honnánti duc faiyón de yían añáre fua foribo, onorattu buzái diya foribo. Noóile onorar fuaindore, onorar muk zuban yíanor bondo goron. Noóile onorar bicí itihas ókkol, history ókkol asé, kintu ki inor ikká no zair, ín zodi hoitó saidde óile, beggín open ói zaiboi. Kintu arekkán ziníc mone rakíban, kemfor mazé honó party, ARSU hon, ARSA buli hon, ARA buli hon, Islami Mahaz buli hon, koumor uore zulum aiyé de endilla honó ham no goríban. Añára kemra buwai raikké ere, étalla buli ore, fottek din añárar hañsé hotá ókkol aiyér. Kintu hotá ín zodi añára zodi fac gorí dile, añára fottekkán zinícore incállah samne TV channel ókkol banaiyum. Ere English ot, Urdu ot, Turkish ot, tarfore adar adar bácar, Russia bácat, ze ze bácar mazé añára gorí fari endilla fuain ókkol añára toiri gorí loir. Bormís ot to hotá hoiyum añára incállah. Étalla buli ore onora huciyar ói zon goi, ham goron. Zarattu fil asé tarare fuain don. Fuain di diyóre zedukkún party ókkol asé, fottek partyr tonzimor munazzamor boro boro manúic ókkol asé, ín miliyóre onora yíanore ki goron? Clear goríyore, zattú zaga asé, tará zagar mazé onorar fuain dhúkai diyóre, training loiyóre dóde onorar fuain onora buzí lon. Honó somosya nai. Añí ARSU-r báiyain ókkolore hoiyum, onora field kúli di felon. Fottekkán fieldor mazé onora honó forok no goríyore fuaindore ki goron? E hotálla añár hotá bicí lamba ói zargói. Añí bicéc gorí abar hoiyum, ó ma boin ókkol, Onorár fuaindóre, onorár fuaindóre, onorár nati futi ókkolóre mana gorón, endilla alfaz ókkol use nogoríbolla. Ze alfazor duara añára sámnor muúmikká zai nofaríyum. Onoráttu oikkoboiddo ówa foribó. Añárar maa boin, onorá góre góre zaiyóre honó hoijja nobazaiban. Onorár foti sohanubúti, onorár ze maya momota bálobacá ziyán decót accíl, yían same to same, eçé onorá endilla ekkán toiri gorí loiban. Bicéc gorí e message gán añár maa boin ókkolólla bóli yóre hotá gán hoóidde. Kiyólla, añárar báiyain ókkol zun asé, ín bibinno dóronor fitna fosador mazé foriyóre dóngcor fotót giyói. Únore añáráttu tuli ana foribó. Ar zun elómdar ókkol, elómor torbiya ókkol don, onorá cúndor goríyóre, onorá endilla goríyóre fuaindóre toiri gorí lon. Cómoi aigiyói, añára cómoi ar bicí duré noó. Hone ki goijjé no goré, inor fokkó no zaiyóre, añára zoldittú zoldi ei Februarir mazé onorá ekkán endilla siddánto lon, incáallah añára ei bosór iánor bútore, agami bosóror mazé añára juddór moidanot lamiyóre, incáallah añára Arkan loit fariyum, Arkan loit fariyum de honó cók cúba nái. Añí arekkán hotá hoiyum, añár abas iánottú, añárar zetodin foijjonto tuáñra ei Borma ókkol, tuáñra zetodin foijjonto añárar right no do, añárar Islam, añárar mosjid, añárar madrasa, fottekkán zinícor zodi añárare ogrodikat no dile, añárare freedom no dile, añára totodin foijjonto tuáñrar loi fight gorát tákiyum. Íba Mog buli hoó, íba Borma buli hoó. Ei abas iánottú añí onoráre clear gorí dir. Honó halotor mazé añár bafore tuáñra zendilla gorí maijjó, yáttu ar serious onorár uore azab aibó. Étolla Borma Arkan hoóde iánor mazé bibinno zati ókkolor ki asé, bocobac asé. Añára fottek zati loiyóre ze zar zar dórmo te falon goríyóre, cúndor goríyóre añára tákibolla sai, zar zar dórmo te falon gorí, nizor odikar loiyóre, cúndor gorí Arkanor zominor mazé táibolla sai. Zodi yían zodi gorí no dódde óile, yían zodi no dódde óile, incáallah, añárar zibá toiyari óibo, toiyari íbar mazé añára zibá lamiyum, íba ek dinor bútore incáallah fana gorí felaiyum Arkanore, Arkanore Islam, incáallah Islamor zanda uraiyum Arkanor zominor mazé. Añár hotá bicí lamba óigiyoi, dua goríban. Ar message yíanoré fottekkán channel zun asé, zun hókor fote asé, tará channelor mazé onorá share gorí don, zanai don. Añárar maa boin ókkol zun gúmot asé, únore gúmottú tuli don, Islamor dawat don beggúnoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.